Jelas profilnya kuwi sekretariat Bang Aman. Lain sekretariat gelak jerema Bang Aman selembah. Kowe nggak percaya delong profilnya kono lho, Man. Kadu keliak je nolak. Ya, Bang Bang Arman, salam jak Lampung Utara. Berarti dia ngomongin Bang Arman, nama saya Aman. Bah, nyak ngomong niku yo. Niku saya Aman yo. Nyak Arman. Arman. Ayo Arman. Bah, saya Arman, bah, dari Pesawaran. Kena ibarat nih memperkenalkan nih. Lain hak masalah Bang Mekar, Bang Pelecit, Bang Emok. Aman. Berarti Bang Bangnya nganggo G, nggak nganggo K. Iya, nyak ngurau abang lah kakak, Mas. Mang Iya, ngerti? kuwi mau Bang. Oh, ini Mas. Ah. Jenuh. Bang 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 gawu. Yo Bang, makasih Bang. Oh, itu cowok aku. Yuk Mas, Mas Aman. Aduh, Mas Aman. Berarti Mas Aman kuwi jualan mas, jualan mas. Udu, udu jualan emas. Panggilan Mas Udu. Jadi orang sedulur yang nonton live-nya Arman, mohon maaf Arman pas nang kebun mau nggak beli bodrek, jadi sakit kepala yang berlebihan. Kayak gini efeknya. Niku sih kok efek-efek abi, mak ngerti. Abang Aman itu panggilan sikam Lampung Kiai. Aduh, nah, Kiai. Brother, brother, Ya, you know. berarti emas. Ya, saya tadi kan ngomong emas. Niku emang jual emas sama brother, mak ngerti. Brother, brother. Brother itu teman, brother. Partner, friend, teman friend, teman friend. Ini brother Eh, seangkatan kuwi, Man. Untuk Bang Aman. Udah kamu nggak usah ini Bang Aman. Emang nggak nyambung mek kowe iki. Niku sih mau nyambung nasa. Neng iku ne lah, Man. Niku je aneh yo. Aman ji posisi nih. Nyak jamat datuk datuk kon ji yo, datuk ko yo, datuk ko. Ngedok puari di Lampung Utara. Gelakne Datuk Gusman. Datuk Gusman ji anaknya Tuyuk Bustari. Ya Bustari kuwi adine simbahmu mbiyen apa ya mamase? Ya nyamak pandai kepat ketuhun kepat urutannya, tapi si jelas puari. Kini kemakan des. Angsurane. Lain masalah angsuran niku kan niku nanya api lah, Aman nanya api niku. Aku mau aman wis beres wis. Ya, cerita nih maksudnya. Angsurannya wis rampung pira berapa lobang? Lain masalah angsuran Bang Aman. Ini bukan uduk, uduk Bang Mekar loh, Mbah. Lain Bang Mekar beda. Bang Aman emas. Kanjeng Kiai. Nah, Aman ini nyak datukku sama datuknya Aman di Muari. Ya, Nah. dari mama apa dari bapak? Jak datuk, jak bak, jak bak ko. Jak bak ko. Wah, bak ko nyiwat ko. Bojone buyut sing nomor piro, bapak timbamu kuwi, Bu, timbahe Aman. Iya. Nah, Ini, jadi kan gini. Iya, ini Spanyol. Nah, cerita no. Bapakmu duwe bapak. Yo. Ini yang dinamakan datuk. Jadi datuk datukmu iki ambek datuke Aman kuwi kan beda loh. Iki kan bak ko. Ah, si ayah bak ko yo. Nji bak bak ayahne bapak ko, yo. Nji, nji datuk ne, dat. Nji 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 pa ayahku jeno. Nji ayah ko. Nji bak ne ayah ko yo. Berarti yang ngurau nji datuk kan? Nah, nji datuk ne. Si nji getah nah, si tuyuk nji si muakhi jama. Ah, datuk ne Aman, tuyuk ne Aman. Nah iya, iki sing nomor piro? Iyo, muakhi ini mak pandai nyak sakana di Lampung Utara kepa, tapi si jelas nji. Nah, iki bocor sing kepiro, Man? Siapa yo? Bustari. Yo, Datuk Bustari nji yo. Nji kan Datuk Busman. Nji Datuk Bustari. Nah, Datuk Bustari nji muakhi jama tamung ne Aman, tamung ne Bang Aman Enggak, na iki keturunan sing saka wedon apa sing saka simbah lanang? Sijak bebai. Jenenge sapa? Beda, beda. Alak jeriah. Jariah kuwi anak sing nomor piro? Aduh, aduh man. Makanya ya amannya Arman ulis kamu kuasa muakhi.